Ḥemmleɣ a baba Ṛebbi ɛziz. Vraiment, tebɣiḍ a baba Ṛebbi ad ɣ-teslemdeḍ daɣenni ass-agi a baba Ṛebbi ḥaǧa nniḍen a baba Ṛebbi, s wayes ad ɣ-d-teččareḍ a baba Ṛebbi lḥilat-agi a baba Ṛebbi yellan di tfekka-nneɣ a baba Ṛebbi ɛziz. D lḥilat ad d-teččareḍ a baba Ṛebbi s wawal-ik a baba Ṛebbi. U keččini a baba Ṛebbi ad ɣ-ten-issefhmen s ttawil n Ṛṛuḥ-ik iqedsen a baba Ṛebbi ɛziz. Mačči ay agellid aḥnin ay amqeddes. Ani-yi a baba Ṛebbi d tazmert s wayes a baba Ṛebbi, vraiment, wigad akk merra ad aɣ-d-iqerben a baba Ṛebbi, ad swen si lḥila-agi a baba Ṛebbi, akken i ɣ-tweɛdeḍ, tenniḍ win ad d-yasen ar ɣur-i, aman ad as-fkeɣ ad isew seg-sen ur ittezzi ara ad ifad a baba Ṛebbi. Tura d nekkni d lḥilat s wayes ad tesweḍ a baba Ṛebbi wiyaḍnin a baba Ṛebbi. Que ce soit di twaculin-nneɣ, neɣ a baba Ṛebbi d les collègues-nneɣ deg uxeddim, neɣ a baba Ṛebbi ɛziz d wigad merra a baba Ṛebbi i yellan, nessen-iten neɣ qerben-aneɣ a baba Ṛebbi ɛziz. Daɣen a baba Ṛebbi s yis-nneɣ ad d-tawiḍ tirwiḥin-nsen ay agellid igelliden. Mačči s tezmert-nneɣ, meɛna s tezmert-ik a baba Ṛebbi. Barek a baba Ṛebbi ɛziz wigad-agi a baba Ṛebbi, ukud a baba Ṛebbi daɣen atmaten d tiyessetmatin-agi ukud ad npartaji a baba Ṛebbi la parole-inek. Barek a baba Ṛebbi wigad merra i d-illan a baba Ṛebbi di ttawil-agi a baba Ṛebbi, le Facebook s wayes ara ɣ-d-ttwalin a baba Ṛebbi. D keččini vraiment ad ten-id-innayen, keččini ad iḥazen ul-nsen a baba Ṛebbi ɛziz. S yiwen n wawal n zzerriɛa a baba Ṛebbi ad teẓẓuḍ deg wulawen-nsen, bac akkenni a baba Ṛebbi ad ɛeqlen tamannagt-ik, ad ɛeqlen lebɣi-inek, ad walin a baba Ṛebbi ɛziz lbenna ar ɣur-k a baba Ṛebbi ɛziz i tella a baba Ṛebbi, ad ldint wallen-nsen di ṛṛuḥ a baba Ṛebbi ɛziz. Au nom puissant de Jésus-Christ, ay agellid ameqqran. D keččini daɣen ad d-irnun a baba Ṛebbi wigad mazal werɛad d-kcimen a baba Ṛebbi ɛziz. D keččini ad asen-d-ildin tawwurt, ad asen-d-tekkseḍ a baba Ṛebbi anga yella wugur a baba Ṛebbi, ahat bac akken ad kecmen, neɣ a baba Ṛebbi ma sɛan aɣbel a baba Ṛebbi d kečč ad asen-t-ifrun, ma yella a baba Ṛebbi beɛden, d kečč ad asen-d-yawin ttawil s wayes ad d-kecmen ar wexxam bac akken ad ddun a baba Ṛebbi ɛziz di lpartaj n tmeddit-agi a baba Ṛebbi. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ a baba Ṛebbi ɣef wayen akk merra ad yilin tameddit-a s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Ttubarkeḍ a Sidi Ṛebbi, ttubarek lɛaḍima-k. Kečč yellan d lɛinṣer n tafat, d lɛinṣer n tudert. A Sidi Ṛebbi, aql-aɣ tameddit-agi neddukel-d tikkelt nniḍen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Neɛreḍ-ik-id, a Sidi Ṛebbi, iwakken ad tiliḍ gar-aneɣ, iwakken ad ɣ-tessedduḍ, a Sidi Ṛebbi, s Ṛṛuḥ-ik, Ṛṛuḥ Lqudus, iwakken ad ɣ-teččareḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, axaṭer d awal-ik ara nefreq, a Sidi Ṛebbi. Awal-ik yellan d nneɛma, a Sidi Ṛebbi, n ṛṛuḥ-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, iwakken ad t-id-tdehneḍ, a Sidi Ṛebbi, iwakken ad yiẓid, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, iwakken ad ɣ-isnerni, iwakken ad tesnerni teflest-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛziz, iwakken, a Sidi Ṛebbi, ad nendeh s yisem-ik, ad nendeh s yisem n Yasuɛ, kečč yellan, a Sidi Ṛebbi, d agellid igelliden, kečč yellan, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d tafat n ddunit. Sidi Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ayen akka, a Sidi Ṛebbi, ad nefreq, ad yili d lbaraka i wiyaḍnin, ad yili d tamusni i wigad i ɣ-d-iṭṭafaren, a Sidi Ṛebbi. D ayen, a Sidi Ṛebbi, ɣ-icejjaɛen, a Sidi Ṛebbi, iwakken ad nkemmel deg ubrid i ɣ-d-neǧreḍ, a Sidi Ṛebbi, abrid n Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi, abrid n Mmi-k ɛzizen, abrid n Yasuɛ i tekkiḍ fell-aneɣ d asfel, axaṭer d kečč i d-irzan ar ɣur-neɣ, d kečč i ɣ-iqeblen akken nella s leɛyubat-nneɣ, s ddnubat-nneɣ. Tekkiḍ, a Sidi Ṛebbi, d lexlaṣ, a Sidi Ṛebbi, tekkiḍ d tukci, a Sidi Ṛebbi, baṭel i ɣ-t-id-tefkiḍ, a Sidi Ṛebbi, iwakken yis teɛfiḍ-aɣ ddnubat-nneɣ, akken i d-inna s ufella umidag, inna-k: "A Baba, ɛfu-yasen, ur ẓrin ara acu xeddmen." A Sidi Ṛebbi, ɛfu-yaɣ ula d nekkni tameddit-agi, ma yella kra n wayen nessexṣer, ma yella kra n wayen nferreṭ, a Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ, ɛfu-yaɣ, axaṭer ɣur-k kan i yella ssmaḥ, ulac wayeḍnin, a Sidi Ṛebbi, d keččini i ixellṣen, a Sidi Ṛebbi, s izimer n Mmi-k ɛzizen, i yellan d izimer n leslak i d-tefkiḍ, a Sidi Ṛebbi, ak-in tanemmirt, seddu-yaɣ, a Sidi Ṛebbi, di lḥenni-k, seddu-yaɣ, a Sidi Ṛebbi, di ṛṛeḥma-k, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di tmella-k, a Sidi Ṛebbi, di leḥmala-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Amin. Amin, amin, amin. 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 Ad nɛeddi cwiṭ à la louange, leḥmadi. Sakin ad nwali la suite n Yuḥenna. Amin. On partage. Azul a Karim. Yelha. Azul a Dda Meẓyan. Azul, mselxir. Yelha ad tkecmem deg wayen i la louange. Parce que tin i d-yettaken l'onction. Amen. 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 Voilà. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Rriḥa ɛlayen, yemmaren f uḍar-ik, d asfel n wul-iw, Yasuɛ nekk d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Alléluia, Seigneur. Merci, Seigneur. Kullec d ayla-k, a Yasuɛ. Kullec d ayla-k, a Yasuɛ. Ad k-nerr kullec gar ifassen-ik, a Yasuɛ. Amin. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Asektel-iw ansi, tarwiḥt-iw tessutur-i, s leḥnan ifassen-ik, asektel-iw ansi, tarwiḥt-iw tessutur-i, as-tesfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik, qqim yid-i, zdeɣ-iyi. Bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik, qqim yid-i, zdeɣ-iyi. Bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. ṛṛuḥ-ik, d tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi ferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, d tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi ferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ssers-d lehna-k fell-i, s tayri-k mlel ul-iw, ssers-d ul-iw daxel-iw, ṣfu-yi, beddel tamuli-w. Ssers-d lehna-k fell-i, s tayri-k mlel ul-iw, ssers-d ul-iw daxel-iw, ṣfu-yi, beddel tamuli-w. Ddu yid-i, mel-iyi-d amnir n tudert-iw. Ddu yid-i, mel-iyi-d amnir n tudert-iw. Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi ferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi ferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ers-d fell-i, wens-iyi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ers-d, sfeḍ-iyi imeṭṭi s leḥnana n ifassen-ik. Ers-d fell-i, wens-iyi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ers-d, sfeḍ-iyi imeṭṭi s leḥnana n ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Ṛṛuḥ iqedsen. Ṛṛuḥ iqedsen. Alléluia. Merci Seigneur. Tanemmirt ay Illu. Gloire à Dieu. Leḥmd i kečč, ikram i kečč. Amin. Azul a Karim. Lehna n Lmasiḥ fell-awen. Azul Karim. Merḥba yes-k, merḥba yes-k a mmi-s ugellid. Ibarek, ken-ibarek Ṛebbi merra. Ibarek-ik. Ṣaḥit a mmi-s tafat. Alors, ass-agi, atan yewwi-yaɣ ɣer Hawaï diɣen. Bon, anda d-newweḍ akken, a Majid? Bon, le 21, normalement, à partir du 21, c'est Jean 8. Amir Aberti, 20. Ok. C'est 21, c'est 21 d asawen. Donc, ass-agi, normalement, ɛla ḥsab akken ttwaliɣ, ad nruḥ di 21 arma d 47. 44. 47, 47. Donc, Jean 8, di 21. Akka? 47. Arma d 47. Ok? Ad t-id-ɣreɣ. Ad ɛerḍeɣ ad t-id-ɣreɣ. Amen. Amen. J'espère ad issineɣ ad d-ɣreɣ. Yenna-yasen daɣen, nekk ad ruḥeɣ ad tnadim fell-i, lameɛna ur lameɛna ad temmtem di ddnub-nwen, ur tezmirem ara ad truḥem s anda ara ruḥeɣ nekkini. Iyahudiyen nnan-as, Ɛni ad ineɣ iman-is? Mi d-yenna, ur tezmirem ara ad truḥem s anda ara ruḥeɣ nekkini. Yenna-yasen, kunwi n ukessar, nekk n usawen. Kunwi n ddunit-agi, nekk mačči n ddunit-agi. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, ad temmtem di ddnub-nwen, ma ur tuminem ara belli d win yellan. Ad temmtem di ddnubat-nwen. Nnan-as, anwa-k keččini? Yasuɛ yenna-yasen, d ayen i wen-d-qqareɣ si tazwara. Aṭas ara d-iniɣ fell-awen, aṭas i ɣef ara ken-ḥasbeɣ. Lameɛna win i yi-d-iceggɛen iṣeḥḥa, yerna ayen i sliɣ sɣur-s, oui, yerna ayen i sliɣ sɣur-s, ad t-iniɣ i ddunit. Ur ẓrin ara belli ɣef Ubabat i sen-d-ihedder. Yasuɛ yenna-yasen, asmi ara tessaɛlim Mmi-s n umdan, ad teẓrem belli nekk lliɣ. Ur xeddmeɣ acemma s ṛṛay uqerru, lameɛna qqareɣ-d ayen i yesselmed Baba. Win i yi-d-iceggɛen yella yid-i, ur iyi-ttaǧǧa ara weḥd-i, axaṭer nekk xeddmeɣ dayem ayen i s-yetteɛǧaben, ayen i s-yetteɛǧaben. Mi d-yenna ayagi merra, aṭas i yumnen yis. Yasuɛ, donc Yasuɛ yenna i Iyahudiyen i yumnen yis, ma tdumem deg wawal-iw, s tidet ad tilim d inelmaden-iw. Ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d iḥeṛṛiyen. Rran-as, nekni si dderya n Yebrahim. Leɛmeṛ i nelli d aklan n walbeɛḍ. Amek ara d-tiniḍ ad tuɣalem d iḥeṛṛiyen? Yasuɛ yerra-yasen, tidet, tidet, a wen-iniɣ, win i ixeddmen ddnub d akli n ddnub. Akli ur yettɣimi ara deg uxxam i dayem. Amemmit yettɣimi deg uxxam i dayem. Mi ara Ma yerra-ken, voilà, ma yerra-ken umemmit d ilelliyen, d iḥeṛṛiyen, ad tilim d ilelliyen n ṣṣeḥ. Ẓriɣ belli kunwi si dderya n Yebrahim, lameɛna tettnadim ad yi-tenɣem, axaṭer awal ur yezdiɣ ara deg-wen. Qqareɣ-d ayen i walaɣ ɣer Baba. Kunwi txeddmem ayen i teslam ɣer baba-twen. Neṭqen-d, nnan-as, baba-tneɣ d Yebrahim. Yasuɛ yenna-yasen, lemmer dɣa d tarwa n Yebrahim i tellam, ad txedmem ayen yexdem Yebrahim. Kunwi tura tettnadim ad yi-tenɣem. Nekk i wen-d-innan tidet i sliɣ sɣur Yillu. Ayagi Yebrahim ur t-ixdim ara. Kunwi txeddmem lecɣal n baba-twen. Nnan-as, nekni mačči d arraw n leḥram. Yiwen n baba-tneɣ i nesɛa, d Illu. Yasuɛ yenna-yasen, lemmer dɣa d Illu d baba-twen, ay tḥemmlem. Sɣur Yillu i d-ffɣeɣ, dɣa usiɣ-d. Mačči s ṛṛay n uqerruy-iw i d-usiɣ, d netta i yi-d-iceggɛen. Acuɣer ur tfehhmem ara lehdur-iw? Axaṭer ur tezmirem ara ad tḥessem i wawal-iw. Kunwi, baba-twen d Cciṭan, yerna tebɣam ad txedmem lexbuṭ n baba-twen. Netta d aqettal si tazwara, ur iṭṭif ara di tidet, axaṭer ulac deg-s tidet. Mi ara d-yini lekteb, seg wul-is i t-id-iqqar, axaṭer d lekteb, yerna d baba-s n lekteb. Ma d nekk, imi d tidet i d-qqareɣ, ur iyi-tettamnem ara. Anwa deg-wen ara d-issukksen ddnub? D tidet i d-qqareɣ, acuɣer ur yi-tettamnem ara? Win yellan seg Yillu, yettḥessis i lehdur n Yillu. Kunwi ur tettḥessisem ara, axaṭer ur tellim ara seg Yillu. Amin. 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 Aya, uḥric yebdu-tt. Amin. Alléluia. Amin. Akka, tura ma telha tɣuri-agi-inu, yelha, bdut neɣ ma Ah, tgerrez, tgerrez. Ɛawed taɣuri. Tgerrez. Bennuqṭa akken qqaren. Eh ben, ça va. Amin. Amin. Ah. Ass-agi Jeǧǧiga ad d-yebdun tamezwarut. Ḥusseɣ akkagi. Amin. Amin, amin. Amin. Ama ur yi-d-sawal ara kika wass a Karim, hḍer kan. Maɛlic a Karim, c'est pas grave. Ok. Aya, ad kem-ibarek Ṛebbi, démarrer, allez. Amin. Ayen ixuṣṣen sakin ad t-id-nernu. Ah, bien sûr, ad iniɣ ayen ssneɣ, c'est normal. Voilà. Dagi, akken, yeɛni, acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ dagi, anga le verset-agi 21, anga sen-yenna, yenna-yasen, nekk ad ruḥeɣ ad tnadim fell-i, lameɛna ad temmtem di ddnubat-nwen. Ur tezmirem ara ad truḥem s anda ara ruḥeɣ nekkini. Axaṭer twalaḍ, nitni ccɣel ugin ad amnen yis, yenna-yasen, nekk i d tafat, nekk i d tudert, nekk i d aɣrum n tudert, nekk i, yis i tesɛam tudert. Meɛna akken ugin ad amnen, ur uminen ara, bien sûr. Safi, bien sûr, win ur numin ara s Lmasiḥ, ur ttafen ddnubat-is, ur yettali d asawen. D anwagi. Ouais. Dagi daɣen, yenna-yasen, kenwi n ukessar, nekk n usawen. Kenwi n ddunit-agi, nekk mačči n ddunit-agi. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, ad temmtem di ddnubat-nwen, ma ur tuminem ara belli d win yellan, ad temmtem di ddnubat-nwen. Dagi daɣen, a Karim, d ṣṣeḥ, win ur numin ara s Lmasiḥ, bien sûr, anwa i yellan i usawen? D Lmasiḥ i yellan i usawen. Ass-agi, ma d ddunit, a Karim, ma ak-inin yemmut yiwen, ttmerẓaɣ akka tikwal nekk d tilawin di tmurt, ak-inin tarwiḥt-is tuli i usawen ar Sidi Ṛebbi. Neɣ s meɛna Sidi Ṛebbi, wi yellan i usawen, i usawen d Lmasiḥ, kunwi tugim Lmasiḥ. Neɣ ṣafi, kunwi ur termum ara i usawen. Ttmerẓaɣ akka nekk di kra n tilawin, ah. Ṣafi d ṣṣeḥ. Win ur numin ara s Lmasiḥ, bien sûr, ur yettali ara d asawen. Win ur numin ara s atan ini-as-d nekk, mačči nekk d asawen ara iliɣ, kunwi d akessar ara truḥem. Winna, wagi iban, win ur numin ara s Lmasiḥ, ur yettali ara d asawen, ur yettali ara s igenwan, ar Baba yellan deg igenwan, win ur neqbil ara Lmasiḥ ass-agi, d Ṛebbi-is, d Ssid-is, d amsellek-is ass-agi, ur yezmir ara ad yali s igenwan. Wi yellan deg igenwan, d Baba-s i yellan, d netta, iceggeɛ-it-id d amsellek, wakken ad amnen yis yemdanen, meɛna malheureusement, atan ugin. Aṭas i yeddren ur numin ara, aṭas ur t-neqbil ara. Ṛebbi yiwen d ayagi, ma yella s Lmasiḥ xaṭi, ma yella yamnen s Ṛebbi, belli ad s-neqqar ulac Ṛebbi anga nniḍen, Ṛebbi yella kan di Lmasiḥ, win ay yamnen yis. Win yumnen s Lmasiḥ, yella di Ṛebbi, tella tudert. Mi ma yella bla Lmasiḥ, ulac Ṛebbi, ulac tudert. Meɛna nitni ugin, ur ttamnen ara, ugin annect-agi. Ad qqaren numen s Ṛebbi d ayagi, mi Lmasiḥ-agi ur t-qbilen ara, ugin-t. Yenna-yasen, Yasuɛ yenna-yasen i Iyahudiyen i yumnen yis, ma tdumem deg wawal-iw, s tidet ad tilim d inelmaden-iw. Ad tissinem tidet, ad ken-terr d iḥerriyen. Axaṭer a Karim i sen-ihedder akkenni, aṭas i yumnen yis, aṭas i yumnen, même Iyahudiyen-nni, aṭas i yumnen s Lmasiḥ mi sen-ihedder. Ṣafi, yenna-yasen, ma tumnem yis-i, tumnem s wawal-iw, ad tuɣalem d iḥerriyen. Tura ma yella d iḥerriyen, d iḥerriyen, d iḥerriyen d ddnub, d ayen akk n diri. Amdan ad ibɛed akk ɣef wayen akken i yesseḥzanen Ṛṛuḥ Iqedsen, ayen akken akk yellan yesseḥzan Sidi Ṛebbi, amdan ad ibɛed fell-as. Ad ibɛed ɣef ddnub, ad ibɛed ɣef lexṣara, ɣef yir meslay, ɣef wayen icemten, ɣef wayen i yesseḥzanen akk Sidi Ṛebbi, labda ad ibɛed fell-as. Ccɣel ad yili d ilelli, ad yili d aḥeqqi, asmi ara yamen s Lmasiḥ, aṭas n lumuṛ ara teǧǧeḍ ma tili di Lmasiḥ, bien sûr. Win iqeblen awal-is, win i s-ismeḥsisen, win i t-yerran deg wul-is. Parce que même d imasiḥiyen a Karim, ad twaliḍ des fois, ad tafeḍ tikwal nettcikki, ad ɣ-isemmeḥ Sidi Ṛebbi kan, d ayagi. Amin. Dagi daɣen yenna-yas, ma yerra-ken umemmit d iḥeṛṛiyen, ad tilim d iḥeṛṛiyen n ṣṣeḥ. Yenna-yas, ẓriɣ belli kunwi si dderya n Abṛaham, lameɛna ttnadim ad yi-tenɣem, axaṭer awal-iw ur yezdiɣ ara deg-wen. D ṣṣeḥ, ass-agi ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ, ma ur tumineḍ ara s Lmasiḥ, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d aḥeqqi neɣ ad tiliḍ d aḥeṛṛi, ad d-tettaxreḍ i wayen nniḍen. Ḥaca s Lmasiḥ kan i d-yettbeɛɛid umdan ɣef wayen n diri. Ad d-yettḥaṛakem win akken akk i yesseḥzanen Sidi Ṛebbi. Dagi daɣen, yenna-yas, kunwi d dderya n Abṛaham, lameɛna tettnadim ad yi-tenɣem, axaṭer awal-iw ur yezdiɣ ara deg-wen. D ṣṣeḥ ass-agi a Karim, ma nenna-d annect-agi, mačči d lekdeb, aql-aɣ même di ddunit a Karim, tzemreḍ, lukan llan yemdanen fragiles, lukan zeɛma ad teqḍeɛ di tsawent, ad tbecreḍ, ad tḥerṣeḍ, yezmer ad k-id-iwwet, yezmer ad k-ineɣ. Parce que amdan ma izaf, ur yeẓri d acu ara yexdem. Ṣafi. Ṣafi, as-iqqar kunwi d dderya n cciṭan. Bien sûr, ass-agi win ur numin ara, akka i s-nniɣ i tmeddakelt-inu i k-d-nniɣ akken ad neẓẓul fell-as ussan-agi a Karim, nniɣ-as kunwi d arraw n cciṭan, i yi-d-qqar xaṭi. I d-qqar kunwi d arraw n Sidi Ṛebbi, nniɣ-as arraw n Sidi Ṛebbi, ḥaca wid yumnen s Lmasiḥ. Nniɣ-as xaṭer tesɛa gma-s d amasiḥi. Nniɣ-as ḥaca arraw n Sidi Ṛebbi, arraw n Sidi Ṛebbi d wid yumnen s Lmasiḥ, d wid i t-iqeblen. Qeblen awal-is, umnen yis, i d arraw n Sidi Ṛebbi, ma ulac kunwi d arraw n cciṭan. Ṛebbi ad ken-ibarek a Karim, d ayagi i d-yerra Ṛebbi deg wul-iw tura, ma yella kra d-fehmeɣ akka. Amin, amin, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ttilint-d les idées ma ad nehder akk akkagi n wagar-aneɣ, yezmer ahat Ṛebbi ad d-yerr ḥaǧa deg wul-iw ad awen-d-iniɣ. Ṛebbi ad ken-ibarek. Amin. Ṛebbi ad kem-ibarek, ṣaḥ. Amin. Allez. Amin. On va tirage au sort. Ay, normal a sidi. Nekkni xaṭi, nekkni a win d-ibdan, isem-is, nesɛa tilelli gar-aneɣ, y a pas de problème. D'accord, a Dda Meẓẓi, d'accord. Ruḥ. Ha-t-an ihi, voilà, c'est pas la peine tirage au sort, ṣafi d nekk ay d-ɣliɣ. Teɣliḍ direct. Bon, tura nekkini, acu ad d-rnuɣ dagi? Bon, Jésus leur dit quand je, mi sen-d-yenna dagi, asmi ara iliɣ, asmi ara aliɣ, je m'en vais, asmi ara ruḥeɣ, ad iyi-tqelbem. Meɛna ad temmtem di ddnub-nwen. Dagi, parce que netta yeẓra asmi ara yali, d anwa d la cause, ad d-nini, bac akken ad yuɣal s ansi d-yekka, évidemment, d aɛdaw, meɛna toujours yessexdem-iten nitni. Di lpéché d nitni ad t-inɣen. S yis ara yaweḍ, s yis nitni ara yaweḍ ɣer umidag. Ini-as asmi ara iliɣ ad iyi-tqelbem, meɛna ad temmtem di ddnub-nwen. Parce que c'est un péché. Wwin-t armi d la croix, nitni t-inɣan. Nniɣ akken ara ruḥeɣ, ur tezmirem ara ad truḥem. Dagi, bon, évidemment, daɣen ad ttwehhimen akk deg-s, s-qqaren, ɛni wagi ad isuicidi, neɣ ad ikker ad ineɣ iman-is, bac akken i k-iqqar, neɣ ara ruḥeɣ ur tettruḥum ara kunwi. Ne pouvez pas. Où je vais? Il leur dit. Iwa-yas, umbeɛd, mi s-qqin-as, kunwi, nekkini, mačči n dagi. Mačči, kunwi n dagi ukessar, n ddunit. Nekkini, mačči n dagi, nekkini igenwan. kunwi n ddunit-agi, nekkini mačči n ddunit-agi. Nekkini mačči d ddunit, mačči d ssɛaya n ddunit, mačči d lkesb di ddunit i bɣiɣ ad kesbeɣ, neɣ i d-usiɣ ad sɛuɣ, d tirwiḥin-nwen. Tirwiḥin, ṛṛuḥ, l'esprit deg igenni i yettili. Mais kunwi tettqellibem kan ayen yellan d'ici-bas, ayen yellan akk n ddunit, tettmuqulem kan ayen ccan-nwen toujours ad d-iban, tettḥemmim ad twertem leḥwayeǧ mondaines, ou plutôt ḥaǧa ad tkesbem, mais ayen akkenni idumen, ayen akkenni n igenni, win ur tessinem ara. Alors kunwi n dagi kan ukessar, ixemmimen-nwen n dagi n ddunit. C'est pourquoi je vous ai dit, s wannect-agi i d awen-d-nniɣ belli di ddnub-nwen ara temmtem. Évidemment, amdan mi d-yusa, mi d-iruḥ dagi di ddunit, d amednub. C'est Adem akk ar dagi akk et tout, amdan iwret ddnub, ddnub-nni yerra-t ad immet. Yerra-t yemmut, yemmut di ṛṛuḥ gar-as akked baba-s. Alors, yenna-yas, isem-is, dit, vous êtes du bas. C'est pourquoi je vous ai dit que vous mourrez dans votre péché. Et en effet, si vous ne croyez, yenna-yas, ma yella s n tidet, ur tuminem ara d win, nekkini d win yellan. Nekkini d win yellan, nekkini i d Ṛebbi, nekkini swayes tettwaxelqem, d nekk i ken-ixelqen, i ixelqen Adem, i ixelqen baba-twen Ibrahim, i sen-yenna déjà, yenna-yas, avant ad yili Ibrahim, nekkini, avant talalit n Ibrahim, nekkini lliɣ. Ma tuminem ara, ma ur tuminem ara belli nekkini d win yellan, ad temmtem di ddnub-nwen. Ad sen-d-ileḥḥu belli d nekkini, mi usiɣ-d bac akkenni, évidemment, zdat akkenni, mi sen-akk ara d ilelliyen, ainsi de suite. Là, j'ai beaucoup de choses. Ce que je vous ai dit depuis. Isem, umbeɛd as-qqaren, mi t-steqsan, as-qqaren, ihi ṣafi, kečč, d anwa-k keččini? Mbeɛd, ṣafi, ayagi akk i wen-d-hedṛeɣ, ayen akk xedmeɣ akk dagi, twalam lmuɛǧizat xedmeɣ, twalam aderɣal yeḥya, isem-is, lmegget yuɣal-d, aberṣi yeḥla, anaɛibu ikker ileḥḥu, ainsi de suite. Annect-agi irkelli, ur tuminem ara d anwa i ixeddmen cci-agi, d anwa i ixeddmen ccɣel-agi, anagar Sidi Ṛebbi i izemren ad d-yerr lmeyyet, neɣ win d-ilulen, yuli-d d'origine d aderɣal, yuɣal-as-d yeẓri. Anwa i izemren ad ixdem annect-agi? Ayagi irkelli, werɛad i tessinem d anwa-yi nekkini. Bon, d ayen asen comme quoi, voilà. Sɛiɣ ayen, isem-is, hedṛeɣ fell-awen, neɣ ayen swayes ara ken-jjujiɣ, parce que non seulement twayam, tḥeḍrem, tɛacem-d la période-agi lliɣ yid-wen, mais rien n'empêche toujours dderɣlent wallen-nwen. Ṣafi, sɛiɣ ad jujiɣ, ayen ad jujiɣ fell-awen. Yerna win ad iyi-d-iceggɛen n ṣṣeḥ, s n tidet. Isem-is, bon, annect-agi yakk, yeɛni ur fhimen ara, ur fhimen ara belli iheddeṛ ɣef ubabat, iheddeṛ ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef ubabat, ɣef baba-s. Jésus leur dit donc, quand vous, asmi akkenni ara tessalim mmi-s n wemdan, yuɣal yenna-yasen, asmi akkenni ara teṭṭfem mmi-s n wemdan, ad t-crucifiem, ad t-tsemmrem, dinna ara teẓrem d anwa-yi nekkini. Évidemment, netta yeẓra di lmumu-nni acu ara d-yeḍrun. Déjà di lmumu-nni ad walin lmuɛǧizat même di lmumu la crucifixion-ines, isem-is. Je suis que je. Belli dinna ad teẓrem belli ayen akk xedmeɣ irkelli, mačči s yiman-iw i t-xedmeɣ, mais d ayen i yi-d-iweṣṣa baba, d ayen ɣur i yi-d-iceggeɛ baba, d ayen ẓriɣ sɣur baba, arkulli i xedmeɣ gar-awen. M'a envoyé. Yerna ayagi ukelli i d-ɛaceɣ yid-wen, ayagi i xedmeɣ yid-wen, même di lmumu-nni n wagaɛt ay tessalim mmi-s n bunadem, neɣ asmi ay terrem, ay tsemmrem, même dinna baba yella yid-i, jamais yeǧǧa-yi, jamais yeǧǧa-yi, ukan yiwet n dqiqa. Axaṭer évidemment, s kra n wayen ukelli i d-xedmeɣ, d wayen ara xedmeɣ, même ɣef umidag, d ayen akken i ukelli i iḥemmel, d ayen akken i t-iɛeǧben, d ayen akken i t-issefraḥen. Comme Jésus dit cela. Bon, asmi, bon, di lmumu-nni, ma yella sen-d-ihḍer akk annect-agi, ddeqs quand même mi mu d-ldint wallen, ddeqs i iɛeqlen d anwa-t, uklitu, umnen s yis. Croyez en lui, si vous, mais ouais, bah, si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Ini-as, ma tkemmlem, ma teddrem, tkemmlem tettḥessisem i ṣṣut-iw, txeddmem selon wayen ukelli i d awen-d-nniɣ, d tidet ad tilim d les disciples-inu, ad tilim d atmaten-inu, ma yella nekkini qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi baba, kunwi ad tilim d atmaten-iw. Ṣafi, même kunwi ad tesɛum l'adoption-nni n Sidi Ṛebbi, même kunwi ad tuɣalem ar Sidi Ṛebbi. Ma tumnem yis-i, tḥerzem lewṣayat-iw, tḥerzem awal-iw, ad tilim d tidet, même kunwi d arraw n Sidi Ṛebbi, d atmaten-iw. Vous êtes mes disciples, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Ad tissinem s wanect-nni, ad tissinem tidet, u tidet ad ken-terr d ilelliyen, ad ken-id-tekkes si ddnub. Évidemment, d acu i yella umdan d akli daxel-is? D ddnub. Ur yelli ara d akli n umdan, amdan d akli n umdan, amek ttfehmen nitni. Mi sen-uɣalen nnan-as, nekkni d dderya n Ibrahim, jamais nella d akli n waybaḍen nniḍen. Ini-as, d tidet, d tidet ad awen-qqareɣ, s kra n win ixeddmen ddnub, d akli n ddnub. Ma yella, isem-is, telliḍ d akli, évidemment, yefka-yasen-d l'exemple n wamek akken i t-fehmen nitni. Ini-as, ma tellam d akli s aybaḍ, d-nini deg yexxamen, jamais ad tilim d ilelliyen, isem-is, siwa mmi-s-nni, mmi-s n bab n uxxam-nni i yellan d ilelli. Ma yerra-ken netta d ilelliyen, ad tuɣalem d ilelliyen. Netta d-ihedder évidemment dagi ɣef yiman-is, arma d asmi ay amnen s yis, ay uɣalen d ilelliyen, ad ffɣen si lɛehd-nni n ddnub, neɣ ayen akkenni i ten-icudden ar ddnub, d liman-ines akked d wayen akkenni ay d-yusa ixdem-it ɣef iǧalt-nneɣ urkelli, ensemble, i swayes ad rebḥen tilelli-nni, ay uɣalen vraiment d tidet d ilelliyen. L'esclave, fils. Dagi, ẓriɣ belli d dderya n Ibrahim i tellam. Pourtant, meɛna tettnadim toujours ad iyi-tenɣem. D dderya n Ibrahim, mais yukan ṣafi tettḥessisem neɣ txeddmem lewṣayat n Ibrahim, nekkini ayen ukelli ɣef ayeg akk i d-tehḍer tira, i d-tehḍer Ibrahim, d Isḥaq, d Yeɛqub, d Dawed, ukelli, et cetera, ukelli tout, fell-i ukelli i d-hedṛen, d nekkini i fayeg i d-weṣṣan. Lukan d dderya n Ibrahim s n tidet i tellam, ur tettqellibem ara ad iyi-tenɣem. Je dis ce que j'ai vu chez mon père. Nekkini xeddmeɣ ayen akkenni walaɣ ar baba. Ayen akkenni iwala, parce que yella akked baba-s, baba-s akked-s. Iwala ababat Sidi Ṛebbi iḥemmel siwa ayen i yelhan i umdan. Yebɣa amdan ad yettusellek, yebɣa amdan ad yidir yid-s éternellement, mačči ar lmut n lebda ay iruḥ. Kunwi, je dis, vous faites ce que vous avez entendu de la part de votre père. Kunwi txeddmem ayen akkenni i teslam sɣur baba-twen. Meɛna, bon, dagi ur sen-d-yenni ara d anwa d baba-tsen, yenna-yas axaṭer yukan, ɛelwen-as yukan dɣa d arraw n Ibrahim, neɣ tettḥessisem i Ibrahim, ur tettnadim ara ad iyi-tenɣem. Meɛna tettḥessisem i wayen akken i wen-d-iqqar baba-twen. Baba-tsen, évidemment, nniḍen. Répondit, notre père, Ibrahim, c'était Abraham. Jésus leur dit, si vous êtes les enfants d'Abraham, vous agissez. Cela. Cherchez à me faire mourir, moi qui Di 39, neɣ di 40. Ah, bon, 40, 41. Oui, oui. Jésus leur dit, si Dieu a été votre père. Bon, yenna-as, ma nnan belli nekkni d baba-tneɣ Sidi Ṛebbi. Bon, di 42. Jésus leur dit, oui, si Dieu était votre père, vous m'aimerez. Évidemment, oui, yukan dɣa d tidet baba-tsen, akken i t-ttwalin, dɣa d Sidi Ṛebbi i d baba-tsen ula d nitni, ad isem-is, ad t-ḥemmlen d aḥemmel, parce que d yiwen n ṛṛuḥ ay yilin deg-sen. Ur zmiren ara ad qelben bac akken ad t-nɣen. Ur ttruḥun ara ad nɣen gma-tsen. Ma yella baba-tsen d Sidi Ṛebbi, ṣafi ɛeqlen la volonté de Dieu. Meɛna, nniɣ-as umbeɛd, kunwi, baba-twen d cciṭan. C'est pour ça, oui, i tettqellib amek akka d-tenna Jeǧǧiga, s kra n win ur nessin ara Lmasiḥ, Lmasiḥ, c'est le plan n Sidi Ṛebbi, bac akken amdan ad yettwasellek, ad yettwakkes si ddnub, ad yettwakkes seg uzaglu n cciṭan, ad yuɣal ar ɣur-s. Mais tant que ur ssinen ara Lmasiḥ, ur t-qbilen ara, ṣafi, nitni d arraw n cciṭan, xeddmen lexdayem n cciṭan. Ini-as, yukan d arraw n Sidi Ṛebbi n tidet i tellam, tali ad iyi-tḥemmlem, tali ad iyi-tissinem, wa ad iyi-tqeblem. Là, mais Amen. Amen, amen. Tura ad s-neǧǧ cwiya i Dda Meẓyan, puisque yuɣal-d, amen, ad d-rnuḍ cwiya a Dda Meẓyan. Amen, amen. Karim. Voilà, Ṛebbi ad ken-ibarek. Donc, ad nuɣal ad ndémarrer akka si le verset 21. Donc, le verset 21, toujours. Donc, Lmasiḥ, toujours, Sidna Yasuɛ, Sidna Yasuɛ, iɛawed ayen akken i d-yenna di Jean 7, 33, 36. Anga yedéclari, et c'est-à-dire, il fait référence, yefka-d, yeɛni, ttbut f lmut-is. Jésus déclare f lmut-is. Donc, il a prédit lmut-is, sufell umidag. Et yenna-as, c'est-à-dire, les Juifs-nni dinna, yenna-as, ay tnadi. Mais ur tettafem ara. Yenna-as, vous me chercherez, mais ne le trouverez pas. Ur tettafem ara. Lmeɛna-is, toujours, les Juifs, yenna-as, ad tettkemmilem ad tettnadim ɣef Lmasi. Ar tura kan mazal ad tettraǧum Lmasi. Netta yusa-d, nitni ur faqen ara. C'est pour ça yefka-yasen annect-agi. Yenna-as, mazal ad tettnadim. xas ad yali s igenni, Lmasiḥ yuli s igenni, bla ma rran-d s lexbar, ur d-rrin ara s lexbar belli kata yusa-d Lmasiḥ, immut ɣef ddnubat-nsen, immut ɣef ddnubat-nsen i d-yusa, ur d-rrin ara s lexbar. Akken i t-id-yenna di Yuḥenna 7, taseddart 34, nhan iɛawed ɣef ddnub, ɣef taɣert n wul, l'incrédulité. Ini-as, c'est-à-dire, ddnubat-nwen mazal ad tdumem deg-s. Ur tesɛum ara ssmaḥ. Donc, tɛeqlem ara nekkini d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Amen. Le verset waḍni, ini-as, vous êtes d'ici-bas, moi je suis d'en haut. Donc, dagi daɣenni, yefka-yasen-d, yeɛni, l'origine-is, tisnin-is, ansi d-yusa. Ini-as, nekkini, ur lliɣ ara si ddunit-agi. Si ddunit-agi, les pécheurs, ddnub, et de rébellion, i d-yettarran, c'est des rebelles. Amdan, ma yella di ddnub, dayem yettqehhir, itettu Ṛebbi, yettqehhir wayeḍ-nni. Contre, ضد Sidi Ṛebbi, contre le Créateur. Ini-as, ameɛna, netta amkan-is d igenwan. De même, ses disciples sont dans, xas ad yefk-as de même, ini-as même inelmaden-iw. Xas akka, di ddunit i llan, di ddunit, mais mačči n ddunit. Wigad déjà yumnen yis, inelmaden, i d-ifkan, yeɛni, la confession de foi qbel n Lmasiḥ, yenna-d belli la aql-aken di ddunit, mais ḥṣut mačči n ddunit. C'est-à-dire tkecmem ar tgelda n Sidi Ṛebbi. Voilà. Di wakken yenna-t-id ar zdat, Yuḥenna 17, 16. Donc, s kra n win mazal, yebɣa mazal di ddunit, c'est-à-dire mazal il est soumis à Satan. Et Satan, il est dans le monde. C'est le maître de ce monde. Netta, c'est le prince de ce monde. Voilà. Donc, dagi ad isebgan belli win akken yellan yefkan tudert-is i Lmasiḥ, xas di ddunit i yella, mais, c'est-à-dire, atan, ccɣel, yella cciṭan, ɛasset iman-nwen. Tixer tura kenwi, ur numin ara yis-i, aql-aken d aklan n cciṭan. I yebɣa ad sen-d-ibeggen dagi. Mais toujours nihni sseɣren ulawen-nsen. Ar zdat, yenna-d, si vous ne croyez, yenna-asen, si vous ne croyez pas que moi je suis, ah, si vous ne croyez pas que moi je suis, ah, vous mourrez dans vos péchés. Yenna-as, ma ur tuminem ara, toujours, nekkini d nekkini, ad temmtem di ddnubat. Voilà. Donc, akken t-id-yenna dagi, yefka-asen-d, yeɛni, la référence, zeɛma ssnen, sɛan la foi di Abraham, sɛan la foi di l'Ancien Testament, ababat n liman, ababat n teflest, mais bla ma ssnen tira. Axaṭer dagi, iɛawed-asen-d ayen akken d-yenna Sidi Ṛebbi di Exode 3:14. Exode 3:14, i d-ma. Pardon. 3:14. Ini-as, Dieu dit à Moïse. Illu, Sidi Ṛebbi, ini-as-d i Musa: Je suis celui qui suis. Nekkini d win akken i d nekk. Nekkini d win akken i d nekk. Et il ajouta, ikemmel yerna-d: C'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël. Ini-as, atah amek i sen-tǧawbeḍ, atah amek i sen-terreḍ tiririt ma d-testeqsayen fell-i wat Isṛayil. Ini-as, nekkini d nekk, d wakken yellan. Donc, dagi yesmekta-ten-id dagi. Je suis, d Sidi Ṛebbi i d-yennan i Musa. Celui qui s'appelle Je suis, celui qui s'appelle Je suis, de Exode, m'a envoyé vers vous. Iceggeɛ-d ar ɣur-wen. Safi dagi Lmasiḥ ad sen-yeqqar aql-i usiɣ, je suis. Mais nihni, s l'ego-nni-nsen, l'égoïsme-nsen, toujours ttḥewwisen kan, yeɛni, amek ad t-qehren. Voilà. Donc, le verset-nni 25, akka d-iwweḍ. Fkan-as asteqsi, qui es-tu ? Lui dirent-ils. D acu, d anwa keččini? Ad sen-yeqqar, je suis. Mais mazal steqsayen. Lui dirent-ils. Jésus leur répond, yerra-yas, d'abord, pourquoi vous parlerai-je ? Ansa ara ahi awen-d-hedreɣ. J'ai à votre sujet beaucoup à dire et à juger. Yenna-as, yeɛni, sɛiɣ aṭas ad hedreɣ fell-awen ukan, yeɛni, ad ken-jujiɣ. Mačči d kra. Awen-d-fkeɣ, yeɛni, ad ken-sɛeddiɣ di lḥisab, ad ken-ḥasbeɣ. Mais celui qui m'a envoyé est vrai, c'est quand même win i d-iceggɛen, d tidet, d tidet. Sen-yeqqar dagi, c'est-à-dire, c'est le divin maître. C'est le maître de l'univers. Et ce que j'en ai entendu de lui, et je le dis au monde. Ini-as ayen akken i d-wwiɣ seg-s, i d-sliɣ seg-s, ata wwiɣ-t-id ar ddunit, usiɣ-d ar ddunit, win akken. Mais nihni, yefka-yasen-d la révélation-agi, mais nihni qquren. Il ne comprit pas qu'il leur parlait du Père. Ur fhimen ara belli ad sen-d-ihder ɣef Sidi Ṛebbi, le Père. Ur fhimen ara. Jésus donc leur dit, quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez, c'est-à-dire ma d-yaweḍ, yeɛni, mmi-s Sidi Ṛebbi, netta, Jésus, le Fils, mmi-s n Sidi Ṛebbi, ini-as dinna, ad tfaqem, balak ad tfaqem d anwa nekkini, qui je suis, que je suis, que je suis, et que je ne fais rien de moi-même, ad tḥessum belli sɛiɣ acu xeddmeɣ s yiman-iw. Mais que je parle selon ce que le Père m'a enseigné. Meɛna, ata, awen-ttmeslayeɣ, awen-ttefkeɣ, awen-ttmudduɣ ssbut, ɣef wakken i d-ifka ubabat, Sidi Ṛebbi. Ɣef wakken i d-yesɣar, il m'a enseigné. Sidi Ṛebbi yesɣaray. Ad sen-yeqqar Sidi Ṛebbi ad d-yesɣaray, mačči d nekki. Donc, yefka-yasen dagi la probation divine. Belli d ttbut d Sidi Ṛebbi i s-d-ifkan ayen akka ad d-ixeṭṭeb akka, ayen akka sen-d-iqqar akka. Xaṭer ayen akk i d-yewwi, d ayen, yeɛni, agréable, d ayen yesteɛǧiben i Sidi Ṛebbi. Werɛad, yeɛni, yexdim lḥaǧa ixuṣṣen swayes ad s-d-afen ssebba. Ayen akk ixdem d ayen ifazen, agréable. Sidi Ṛebbi ixeddem ḥaca leḥwayeǧ yeṣfan, ilhan. Et comme il parlait ainsi, plusieurs crurent en lui. Donc, mi d-yekfa ameslayen-agi, di 29, aṭas, yeɛni, i yumnen. Aṭas i yumnen, i yefkan tudert-nsen, qeblen. Donc, taflest, umnen, qeblen Lmasiḥ. Et 31, Jésus dit alors aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous demeurez, ça fait dagi s'adresse i wigad iqeblen. Yeqqar, ma la tdumem deg wawal-iw, aql-aken dɣa d tidet d inelmaden-iw, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous rendra. As-yeqqar tura, ma yella tdumem, tqeblem-iyi d ṣṣeḥ, atan ihi ad tissinem tidet. U tidet-agi ad tissinem, ad teṭṭfem, ad ken-terr d iḥerriyen. Ad ken-terr d iḥerriyen, libre. Donc, dagi tura, même nekkni, teɛna-yaɣ temsalt, xas akka Lmasiḥ yuli, nefhem awal-is. Donc, ma yella ula d nekkni, ma yella nuɣal d imasiḥiyen, d tidet, neṭṭef-d liman, meɛna ma yella ur ndum ara deg wawal-is, ma yella ur nxeddem ara ayen i d-yenna, vous demeurez. Donc, ixuṣ. Donc, ilaq ad nedum akken d-iqqar, ilaq ad neqqar awal-is, ad nferq awal-is, ad t-nḥemmel ṣṣbeḥ tameddit, i wakken tidet-agi ur ɣ-tettruḥu ara, i wakken, i s-qqaren tura l'affranchissement-agi, la liberté-agi, ur ɣ-yettruḥu ara. Ur tettḍeyyiɛ ara. Ad iqqim deg-neɣ, ad idum deg-neɣ. Amen. Donc, ilaq tamusni-agi ad tt-nissin, u ad tt-nefreq. Ata inelmaden wass-agi. Mačči kan daɣen i tmusni-nni nessen-itt, numen, ad teqqim deg-neɣ kan. Donc, ilaq ad tt-nefreq. C'est une connaissance. Sidi Ṛebbi yefka-tt-id, donc ilaq ad tt-nefreq. Amen. Donc, ur teɛni neɣ d nekkni temsalt-agi. Et ils lui répondirent : Nous sommes de la descendance d'Abraham. C'est-à-dire, ma sen-d-ihḍer kif la liberté, vous êtes libre. S-qqaren nekkni d tarwa n Abraham, c'est-à-dire, bɣan ad s-d-beggnen belli ur llin ara d aklan. Akken yella zik, tmuqlem, di Marikan, aṭas i wwin si Tefriqt irkelli d aklan. Akka zik sexdamen aklan. Ad yawi, ad yaɣ amdan, ad t-yerr d aqeddac-is, ad yili di tkelwa. Nitni ttxemmimen ar annect-nni. Ma netta sen-d-ihedder ɣef tkelwa n ddnub. Mačči ɣef tkelwa ma yili amdan iḥkem ɣef umdan akka. Nitni ur fhimen ara, ǧǧan as-qqaren nekkni baba-tneɣ d Abraham, on a été tout le temps libre, xas akken yella listiɛmar ɣur-sen dinna n Ṛṛuman, mais ifka-yasen la liberté. La liberté religieuse-nni n ddin, xedmen l'accord, ttruḥun ar lǧameɛ iqedsen, ulac ayen, donc ɣur-sen ils sont libres. Mais netta ad sen-d-issefhem ɣef tkelwa n ddnub, d wayen i iweɛren, azaglu n ddnub, ur ttwaserrḥen ara si ddnub. Atan toujours d aklan, akka d-tennam, akka d-tenna Maǧid, akka d-tenna Ǧiǧi, d aklan n cciṭan. C'est le prince du monde i iḥekmen fell-asen. C'est des marionnettes weɛdaw n Sidi Ṛebbi i yellan di ddunit. Hada. Donc, ad sen-d-issefhem kan ayen i yugman ad t-ɛerfen. Et comment dis-tu, vous deviendrez libres? Mi kan teqqar ad terreḍ d ilelli, vous deviendrez libres, ad tuɣalem d ilelli. Axaṭer aql-aɣ d ilelli si Abraham, Musa, et cetera. La, lejdud-nneɣ dayem d iḥerriyen. Yerra-yasen : En vérité, en vérité, je vous le dis, quiconque commet le péché est esclave du péché. Yessefhem-asen-t-id. Ad s-iqqar, s kra n win ixedmen ddnub, atan d akli n ddnub. Safi, bɣa ad sen-d-yessebgen belli ulac amdan ur nednib ara. C'est pour ça, mi sen-d-yenna, mi s-d-iwin akken tameṭṭut-nni, yenna-yas: Anwa deg-wen leɛmer ur yednib, ad d-iddem aẓru, ad tt-yerǧem d amezwaru. Safi, ulac amdan ass-agi di ddunit ur newwi ara ddnub, ur nelli d akli n ddnub. Amen. Or, l'esclave ne demeure pas pour toujours dans la maison, le fils y demeure pour toujours. As-iqqar, akli yettdum ara deg uxxam-nni kan. Yenna-yas, meɛna mmi-s yettdumu yal ass. Si donc le Fils vous rend libre, vous serez réellement libre. Yenna-yas ihi atan mmi-s n Sidi Ṛebbi, ma yerra-ken d iḥerriyen, ad tilim d tidet réellement d iḥerriyen. Donc, ad sen-d-yessebgan belli d netta le libérateur. Ulac wayeḍ, ulac win i izemren ad yesselk amdan si ddnub-agi, i asen-d-ihedder, bɣir Lmasiḥ. Ulac, c'est lui le rédempteur. D netta i ixellṣen s ssuma ɣlayen. D netta i d lfadi. Donc, ad sen-d-yessefhem que je suis le libérateur de ce monde du péché. Ibeggen-d c'est lui le libérateur. Dagi ugin ad fehmen. Amen. Toujours. Ad nḥemd Ṛebbi, nekkni, numen, nefhem annect-a. Amen. Je sais que vous êtes la descendance d'Abraham. Yenna-as ẓriɣ, ẓriɣ belli mačči d tarwa n Abraham kunwi. Mais vous cherchez à me faire mourir parce que ma parole ne trouve pas de place en vous. C'est extraordinaire. Kunwi, meɛna ad tettnadim ad yi-tqehrem, ad tettnadim ad yi-tenɣem, c'est pas safi. Awal, que ma parole, awal-agi-inu, que moi je suis, d Ṛebbi, ulac amkan, ulac amkan-is deg-wen ar ɣur-wen. Donc, ad sen-d-iqqar dagi, vous êtes dans la fausse doctrine, dans la fausse foi. Vous avez la foi, mais c'est une fausse doctrine. Tessinem ara Abraham, ur tessinem ara Ṛebbi, ur tessinem ara Musa, ur tessinem ara, axaṭer ur teḍfirem ara ayen i d-iqqar, ayen i d-yewwi Abraham, ayen i d-yewwi Musa, i d-yewwi lejdud-nwen. Moi, je dis que j'ai vu, moi, je dis ce que j'ai vu chez mon père. C'est pas nekkini ad d-qqareɣ ayen i walaɣ. Mačči kan sliɣ neɣ iwala Sidi Ṛebbi, yella akked Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi. Ce que j'ai vu chez mon père, d ttbut i sen-d-yefka. Et vous faites ce que vous avez entendu de votre père. Kenwi, ad tesɣidim, ad tesmeḥsisem i baba-twen n ddunit. Ayen i teslem kan, voilà. Donc, dagi daɣen, yebgan-asen la filiation-ines, tajra-ines, ansi d-yusa. D anwa-t ubabat i t-id-iceggɛen? Ad s-iqqar kenwi, aql-aken c'est des impies. C'est-à-dire, ulac liman deg-wen. Ils lui répondirent, rran-as, voilà, c'est un dialogue. Ad s-ttarran, netta ad ihedder, ad s-seqsayen, ad sen-d-yettarra. Notre père, c'est Abraham. Ad s-qqaren, ulac, nekkni d baba-tneɣ Abraham. Jésus leur dit, yerra-yasen, si vous êtes enfants d'Abraham, faites les œuvres d'Abraham. Ad s-iqqar, ihi ma kenwi d tarwa n Abraham, xedmet lecɣal n Abraham. Ah, le père de la foi. Xedmet akken ixdem Abraham. Mais lehna sen-d-isbeggen zzux-nsen, l'orgueil-nsen. Win ad qeblen. Axaṭer Abraham, ḥaca les bonnes œuvres i yexdem, d win d baba n liman, yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, ixdem-it. Xas akken yella wayen iga yecceḍ, mi yerfed iman-is, iruḥ ɣer Maṣer, Sidi Ṛebbi yefka-as amkan iweɛden, netta yekkes-d lettkal-is ɣef Sidi Ṛebbi, iruḥ ɣer Maṣer. Il a écouté sa chair, ses pensées, mais Sidi Ṛebbi yesmeḥ-as. Donc, mais, en gros, ayen akk d-yefka Sidi Ṛebbi i Abraham, ixdem-it. Yani, au point, yefka-as-d, yenna-as ad tefkeḍ mmi-k Isḥaq d asfel, iqbel, s liman-nni, s teflest-nni i yesɛa akkenni, le père de la foi. Donc, deg ass-nni, ur tettcubam ara Abraham ar lecɣal-is. Lecɣal-nwen tbeɛdem aṭas ɣef lecɣal n Abraham. Mais maintenant, vous cherchez à me faire mourir. C'est-à-dire, tessawḍem ad tettnadim i wakken ad tenɣem. Moi, un homme qui vous a dit la vérité. C'est-à-dire, nekkini i d-yusan d amdan, nekki d amdan, am kenwi, amek akka, amdan, am keččini, ay tenɣeḍ. Neɣ nekkini ad hewseɣ akken. Tebɣa ad sen-d-tbeggen le commandement i d-yenna Sidi Ṛebbi. Tu ne tueras point, i d-yefka i Musa. Le premier commandement. Ur tneqqeḍ ara tamgerḍt. Siqa kenwi ad tḥewwisem ay tenɣem. Moi, un homme qui vous a dit la vérité. Siqa nekkini, ata tidet i ken-d-nniɣ, i sliɣ daɣen-nni ar Sidi Ṛebbi, ini-asen-d walaɣ, sliɣ, isseɣr-iyi-d Sidi Ṛebbi, cela, Abraham ne l'a pas fait. Ini-as ayen akka teqqarem akka, tḥewwisem ad tenɣem, ini-as Abraham ur yenɣi ara. Jamais inuda ad ineɣ. Amen. Vous faites les œuvres de votre père. Ihi, kenwi ad txeddmem kan lecɣal i baba-twen n ddunit. Rran-as, nous ne sommes pas des enfants illégitimes. Nous avons un seul Père, Dieu. As-qqaren, nekkni mačči d arraw n leḥram, ad sen-qqaren, nekkni, nous avons un seul Père, Dieu. Nekkni nesɛa yiwen n ubabat, d Illu. Donc, daɣen, Lmasiḥ 42, ikemmel. Acu s-yenna? Yenna, si Dieu était votre père, ihi ma yella ad teqqarem Sidi Ṛebbi d baba-twen, vous m'aimeriez. Xaṭer yebɣa ad sen-d-isefken daki Sidi Ṛebbi d tamella d leḥmala, d tayri. Ad s-iqqar, ma yella baba-twen d Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ibeggen-d iman-is, ama i Ibṛahim, ama i Musa, ama i Yeɛqub, akk imezwura-nwen, lejdud-nwen, beccren leḥmala, tayri n Sidi Ṛebbi. Car c'est de Dieu que je suis sorti. Iqqar ihi, nekkini ffɣeɣ-d si leḥmala n Sidi Ṛebbi. Ffɣeɣ-d si leḥmala, si tayri. Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils. Ffɣeɣ-d si leḥmala n Sidi Ṛebbi. Et que je viens, ata usiɣ-d, akken i t-id-yenna dans le rouleau. Deg wawal i d-yefka Sidi Ṛebbi. Je ne suis pas venu de moi-même, ur d-usiɣ ara s nekkini weḥd-i, s lebɣi-w. Mais c'est celui qui m'a envoyé. Meɛna d winna i d-iceggan, d Illu. Alors, nihni ugin ad amnen, yefka-yasen-d l'origine-is. D anwa i t-id-iceggan? Nihni qqimen kan di la fausse profession, la profession de foi-nsen, ad sen-yeqqar ur teswi ara. Axaṭer ma d-thedrem ɣef lejdud-nwen, ɣef nnbiwat i wen-d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, aql-aken, vous êtes hors du stade, hors commun. Tfehmem, i tidet. Voilà. Amen. Donc, 42 kan i d-newweḍ, neɣ? Amen. Mazal, arma d 47. 47, d'accord. Ad nkemmel ihi. 42, ara. C'est daki. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? C'est ur tfehmem ara ayen akka ad ttmesliɣ, ayen akka d-yetteffɣen seg imi-w. Parce que vous ne pouvez pas, vous ne pouvez écouter ma parole, ur tessawḍem ara ad tesmeḥsem i wawal-iw. D akken ad sen-d-iqqar belli aql-aken d iɛeẓẓugen. Vous avez, ur twalam ara, aql-aken tedreɣlem, aql-aken d iɛeẓẓugen. C'est-à-dire, d iɛeẓẓugen n ṛṛuḥ, d iderɣalen n ṛṛuḥ. Xas akka tettwalim, xas akka tsellem. Donc, c'est la cécité, la surdité. Qqaren s tṛumit. Taɛuẓẓegt, tidderɣelt. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir les désirs de votre. C'est que vous avez pour père le diable. C'est baba-twen ihi d cciṭan. Yekfa-yasen-t-id. C'est baba-twen d cciṭan. Et vous voulez accomplir les désirs de votre. C'est kenwi tebɣam ad txedmem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ça ne colle pas. Ur leḥḥun ara, tiqad Ṛebbi akked cciṭan, ur leḥḥun ara kif kif. Oh, tumnem s cciṭan, ma tebɣam ad teffɣem lecɣal n Sidi Ṛebbi. Aql-aken teffɣem akk ubrid. Les œuvres mauvaises. Tiqad Sidi Ṛebbi, ma les œuvres akken diri, ad tenɣeḍ, ad teggaleḍ, ad tqehreḍ, irkelli. Alors, il a été meurtrier dès le commencement et il ne s'est pas tenu dans la vérité parce que la vérité n'est pas en lui. Lorsqu'il profère le mensonge, ses paroles viennent de lui car il est menteur, il est père de mensonge. Donc, c'est pas daki, yebgan-asen d acu-t uɛdaw n Sidi Ṛebbi. Cciṭan d aɛdaw, c'est l'ennemi de Dieu, et ad ken-isseɣlaḍ, ad ken-ittawi di lekdeb, ad ken-ittawi di tkellax. Et moi, parce que je dis la vérité. Ad s-iqqar ihi nekkini imi d-nniɣ tidet, aql-aken tesɣarem ulawen-nwen. Nekk ad d-qqareɣ tidet. Cciṭan tqeblem-t, ha d baba-twen, tebɣam ad txedmem yes lecɣal, amzun d Sidi Ṛebbi, tu vois, parce que dagi bɣa ad sen-d-sbeggen belli ula d cciṭan yettarra iman-is d aṛebbit. Ad d-issufeɣ ddyana seg wawal yessen Ṛebbi. Ad d-issufeɣ ddyana seg wawal yessen Ṛebbi. Yessen Ṛebbi, yessen awal n Ṛebbi. Donc, swayes ad d-issufeɣ une religion. ddyana. Voilà. Donc, as-iqqar nekkini, je dis la vérité et vous ne croyez pas. Nekk ad qqareɣ tidet, kenwi ad tesɣarayem ulawen, ttafeḍ cciṭan ad sen-yesɣaray ulawen-nwen. C'est pour ça, d-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-k, je mettrai des cœurs de chair à la place, des cœurs de chair à la place des cœurs de pierre. Nekk. Amen. Nekk ad rreɣ ulawen n tecriḥt deg umkan ulawen n weẓru. Zɛma ad s-tiniḍ iqqur wul-ik. Vraiment, iqqur wul-ik. C'est une expression neqqar-itt s teqbaylit. Safi, tugiḍ ad tqebleḍ tidet, tugiḍ ad tqebleḍ ṣṣeḥ. Tugiḍ ad tamneḍ. L'expression. Donc, c'est deg ass-n d-iqqar kenwi, ulawen-nwen qquren, vous êtes incrédules. Ulac liman deg-s, ulac ayen yeṣfan deg-s. Qui de vous me convaincra de péché, si je dis la vérité? C'est d anwa deg-wen i yezmren ad yi-tqenneɛ s ddnub, ma yella nekkini ad d-qqareɣ tidet? Pourquoi ne me croyez-vous pas? As-iqqar, ayɣer, ayɣer tugim ad yi-tamnem, ayɣer? C'est d asteqsi. Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. Yeqqar, win yellan si lǧiha n Sidi Ṛebbi, yeddan akked Sidi Ṛebbi, yumnen s Sidi Ṛebbi, atan ad yesmeḥses imeslayen-ik ad d-qqareɣ i d-yusan n Sidi Ṛebbi, d Yillu. As-iqqar kenwi, vous n'écoutez pas. Ad smeḥsisem ara. Tuẓgem, parce que vous n'êtes pas de Dieu. Axaṭer i s-iqqar mačči n Ṛebbi. Teqqar tam nekkni sommes des enfants de Dieu, nesɛa Ṛebbi d ababat neɣ akka. Vous n'êtes pas de Dieu. Voilà. Celui qui ne croit pas, ur numin ara s Lmasiḥ, atan ur yessin ara Sidi Ṛebbi. Akken i k-yehwa, nni ccḍeḥ, wet lɣaḍa s ubeddir, ddker neɣ Sidi Ṛebbi, awi-d ameddaḥ neɣ awi-d ayen, ma ur tumineḍ ara s Lmasiḥ, atan ur tessineḍ ara Sidi Ṛebbi. Tu es loin. Donc, dagi, même ass-agi, c'est valable, aseggas-agi, ma kra n yiwen, nekk umneɣ s Ṛebbi, ad xedmeɣ lefɛal yelhan, ad xedmeɣ ayen yelhan, ayen yeṣfan, ḥaca ayen yelhan ad xedmeɣ. Ma netta yumen ara s Lmasiḥ, s umsellek, s le libérateur, axaṭer mazal-it deg nettwali, aseggas-agi, aṭas n lɣaci, yezga Ṛebbi deg iman-nsen, deg yiles-nsen. Ameɛna, nehni ur yuminen ara s Lmasiḥ. Safi, mazal-iten d aklan n ddnub. Amen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ɛeṭṭleɣ ciṭṭaḥ fell-awen. Amen. Ṣbeḥti. Tidet, a Dda Meẓyan, bon, déjà yessebgen-asen-d dagi belli sin ibabaten i yellan. Yiwen d ababat n leḥmala, yiwen d ababat n lkeṛh, yiwen d ababat n tudert, yiwen d ababat n lmut. Kunwi, nekkini, walit acu ara xedmeɣ, kunwi walit acu ara txedmem. Nekk usiɣ-d ad ken-nehhuɣ, aql-i sɛiɣ lxaṭer ɣer-wen, même si teṭṭafarem ad iyi-tenɣem, bɣiɣ nekkini ad tettwaselkem. Kunwi ad txedmem, tebɣam ad iyi-tandim ticerket bac akken ad iyi-tenɣem. Muqlet anwa d baba-twen, muqlet anwa d, évidemment, cciṭan, asen-iqqar baba, mi sen-d-ikfa, as baba-twen d cciṭan. Cciṭan ur izmir ara ad isel i wawal n Sidi Ṛebbi. Ma yella kunwi d arraw n Sidi Ṛebbi, ṣafi ad teslem i wawal-iw. D nekk i yellan d awal n Sidi Ṛebbi, d nekk i d la parole. Surtout netta Lmasiḥ, tama d-tebdreḍ Lmasiḥ. Xaṭer cciṭan, yeqqar yessen la parole. L'Ancien Testament yessen, yessen Ṛebbi. D'ailleurs, win mi iruḥ akkenni ɣer Gadara bac ad isellek win akken yellan di tmeqbert-nni, win akken yenna-as, a Yasuɛ, mmi-s n Ṛebbi, acu i tebɣiḍ? Donc, d isem-nni n Yasuɛ i yellan d awal n Sidi Ṛebbi, i yugi cciṭan. Autrement, yessen akken ad iqqim tiḥila s wawal n Sidi Ṛebbi, s Musa, s akka, irkelli. Amen. Amen. Amin, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ṣaḥit a Karim. Amin, Ṛebbi ak-ibarek. Merci bien. Alors, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi i d-nesɛedda. Tanemmirt ɣef wayen akk i d-aɣ-d-tefkiḍ tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef yal yiwen ay yeslen akk i lehdur-agi. Amin. Ad k-ḍelbeɣ Amin. ad teččareḍ yal yiwen d ṛṛuḥ-ik i wakken ad isel i wayen ilaqen, i wakken-nni ad yeḍfer. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ akken ad aɣ-tekkseḍ di ddnub, ur aɣ-teǧǧaǧaḍ ara ad neḍfer tacriḥt-nneɣ, meɛna ad nili di ṛṛuḥ, i wakken ad nili deg agad ay ddun yid-k, deg agad ay idumen deg wawal-ik. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken ad tekkseḍ tiɛuẓẓga, u ad tekkseḍ tidderɣelt i yal yiwen deg-neɣ, i yal yiwen ay yeslen i l'émission-agi, i wakken ad k-yeɛqel, kečč i d abrid, i d tidet, i d tudert. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi. Saḥit a xuya Karim, saḥit a Majid, saḥit Iǧi. Ṛebbi ad k-ibarek a Dda Meẓyan. Ass n lǧemɛa-agi ad truḥeḍ? Ass n lǧemɛa. Iberdan d laman, iberdan d laman, safi ad tuɣaleḍ sya dagi neɣ